selama hiji, selama lebaran, unyin duit mo dititip ke jema makmu. Heeh. Investasi bodong nasa. Muat. Ati. Di pa makmu? Muat no. Betul. Masa pe THR piran ko? Angka 10 ribu. 10 ribu api. Sidi si nambi-nambi? Aku keni kau mak kau. Unyin. Oh. Masa pira? Uli ada kini kini makmu unyin. May may ayah semua kena 10 na. Muat lah. Di pala pe. Yang ngeliat ni gegoma duit ni. Mon, woi, getah selaman duit palsu. Lihat, lihat pe ayah. Ayah ngeliat kau. Menurut pakai Mo beli dah. buku. Mak mungkin hanya beli rokok coba jangan lihat pe. Duit sih. Muat. Woi, getah sawah duit palsu. Coba lihat. Ayah ngeliat ni kau coba. Nyak ngedek. Ai. Woi ngedeteksi duit hudio diraba, diterawang dan dideteksi. Coba lihat pe. Dah cuk mone. Coba, coba muat mak mak aku muat coba. Muat. Lihat do. Lihat kau coba lu apa? Muat. Sumpah weh mak anak kau. Coba lu apa? Muat. Lu ku. Muat. Jadi woi, lebon duit aku ke mak mak bos. Lah mak bakal nama itu. Ah. Mau jangan apa? Muat. Jadi selama hiji, selama lebaran, unyin duit mo dititip ke jemaah makmu. Heeh. Investasi bodong nasa. Muat. Mengajarkan ki jemaah ayah kadu kadu jelas terdaftar di OJK. Ki jemaah mak masa investasi bodong. Eh, jema mak kau saya dibeli kawai, sepatu. Oh. Alah. Ki jemaah nyak sa jemaah ayah. Tapi Iya. dibeli aku ke unyin. Aman tapi. Aku unyin kidang. Apa? Dah. Apa, Bu? Lagi mandi. Cerita-cerita ke jemaah makmu. Awas aku ki cerita-cerita jemaah makmu.